Niam, tsis pom tsev koj tuaj ua tshauv plhu luaj, tsis pom tsev. Peb. Tso koj niam, tsav peb li li os. Koj niam, maj mam tsav rau koj lub plab ua cas na. Ua cas nws tus txiv zoo nraug luaj ne, kav liam mas lawv cov yog tias tuaj tsis yus ntsia tej no mam nug nws npe hu cas. Koj niam, koj nyob tsev kuv pais xauj liaj tom teb os. Lawv zov tsev zoo lawm. Ces leej txiv hnov nws zoo nraug luaj ne. Kav liam mas tej zaum kuv xav ntau dhau. Ob, lawv tus txiv hnub ib los sav lawv tuaj mus ua si ne. Nws ib leeg sav sim mus pem nws hauv. Ua tus muam, kuv tuaj pais tom teb liaj tod xwb. Tus nus es koj puas kam kuv nrog koj mus na? Ua mus tau kawg mas tus muam, tiam sis kuv muaj poj niam os. Los los mus kiag mas. Ces mus. Ua tus muam, cov liaj peb cov. Ua los zoo kawg mas. Peb pais zaum pag nram nrad. Tus muam, wb zaum no xwb. Tus nus, koj lub npe hu li cas thiab kuv nrog koj tuaj ua si koj puas xav li cas rau kuv na? Ua, kuv lub npe hu Yeeb Tsim no, tiam sis kuv muaj poj niam lawm kuv tsis xav li cas li os, ntshe tsam koj xav xwb os. Los kuv yeej paub tias koj muaj poj niam mas, tiam sis kuv tsis xav li cas li os. Tsis xav li cas ces zoo mas. Es tus muam, tsis tau nug koj npe, koj npe hu cas na? Os, kuv lub npe hu Ntxhi no. Os los, ces peb pais ua si puag tod yom. Li ntawd mas. Es koj muaj poj niam lawm koj kam kuv ua koj tus hluas nkauj na? Kuv muaj poj niam los kuv yeej kam mas, yog koj kam ces kuv yeej kam. Los puas tiag? Tiag mas. Yog li ces wb tuav tes xwb yom. Thiab kuv yeej yuav tuaj nrog koj ua si txhua hnub ho. Los txhob dag na. Tsis dag na, pais. Ntxhee, cas koj zoo nkauj luaj na. Puas tiag? Tiag mas, zoo nkauj kuv niag pas puas lawm. Lawm mas. Es Ntxhee, nej lub tsev nyob rau qhov twg na? Os, peb lub tsev nyob pem pem xwb os. Los. Es koj muaj poj niam no kuv yog tias wb sib tham no yog tias kuv nco koj no koj tuaj saib kuv tas li na. Kuv tuaj tas li mas Ntxhee, muaj koj ces kuv tuaj tas li tsuav koj kam. Tiag na? Tiag. Twb ntev ntev ces wb pais tsav pw ces koj niam nrhiav nrhiav koj. Ntxhee, kuv xa koj txog tsev ces kuv pais pem tsev, kuv pais ob lawm. Li ntawd mas ces koj mam mus. Ntawd Ntxhee, mus saib teg. Ntawd koj pais Ntxhee, tag kis kuv tuaj saib koj. Ub, zoo siab tshaj tau tham tej txiv zoo nraug. Sab heev lawm. Koj txiv koj twb los los? Ub, koj niam, es muab kuv mam cheb wb pais so. Ub, poj niam tsis tau sawv li. Thov tooj zog. Poj niam tsis tau sawv ces ua nrog seev tham. Puas hnov? Seev los? Es hnub no koj mus dab tsi na? Koj koj nyob ces tuaj nrog koj nyob na. Li ntawd tsam poj niam pom. Poj niam tau sawv ces nrog Seev nyob tso. Ua cas Yeej Tsim twb hu xov tooj rau kuv tias Yeej Tsim tuaj los sav cas tsis pom tuaj ne, ntshe Yeej Tsim tus poj niam tsis pub Yeej Tsim tuaj ho. Lam nyob tau ib pliag puas pom Yeej Tsim tuaj. Koj tuaj los? Ua cas ntev no koj mam tuaj na? Twb yog tias sab sab kuv thiaj li maj mam tuaj. Los zaum saum no noj txiv. Qhov qab, qab mas. Koj es kuv twb tos koj ntev ntev, kuv xav tias ntshe koj tsis tuaj no. Kuv tuaj kawg mas. Ntxhee, hnub no es koj niam pab tsis tas na? Lawv tau tom teb tag. Es cov txiv koj de qhov twg los? Cov txiv no noj muab kuv niam de tom teb los kuv tau ua tuaj xab mas noj xwb. Hnub no tsam tsam kub. Koj es twb tsis kam. Es tsam no zoo li kuv niam lawv yuav los teb los es koj mus tsev tag kis koj mus nyob dua yom, tsam koj tus poj niam tuaj pom mus ces wb yom. Li ntawd mas, ntawd ces kuv rov qab pem tsev. Ces mus koj tuaj. Kuv pab os. Yeej Tsim, mus tag kis rov qab tuaj ntsib kuv na, kuv nco koj. Li ntawd. Mus tsev mus noj txiv tsis kuv niam ces. Kuv pub kuv tus qaib tso ntshe tsam no ntshe quaj ntsuag qees li os. Nyob hnub no tsis qab pub li os. Tsis dej loj li os, tis lub loj li os. Pham pham sav, rau rau siab noj na, kom nej loj loj na. Tis hlub tiag tiag li os. Ua cas tus yus nyiam, yus lub dej txiv nkaus xwb, tus yus tsis nyiam ho yog hluas nraug na, yus yuav mus ua yus lub neej li cas, yus tus yus nyiam yog dej txiv xwb. Yog li no. Ntxim poj niam pom paub ne. Nyaj tsis tsw hluas nkauj no, nyaj poj niam tsis paub. Cas nws nkes kuv tsis pw tsis nco qab mus qab dej ces dej haus mus qab dej tso. Koj txiv, koj twb los los? Koj txiv, hnub no koj mus dab tsi ib hnub los es kuv nkes kuv tsis mus nqa dej, koj mus nqa dej ho. Koj niam, kuv mus ib hnub no sab sab, koj mus nqa koj. Koj txiv, koj tsis mus kuv ib plab loj loj no kuv yuav cas nqa tau na, yog ob peb hnub no koj mus txhooj hnub txhooj hnub cas koj los txog tsev koj hais lus txawv txawv tag kev na. Poj niam tsis luag sab no txawv thiab na. Paub tej sab tej pais so tsis pais nqa tsuag los. Sab no tsis pw tag. Poj niam tsis, kuv muaj me nyuam ntawd siv tias nkaws, hu tias tej sab sab cas, poj niam no. Cas muab kuv plab loj. Koj txiv, koj txiv, kuv plab loj li, kuv niam tuaj hnov qhov tsis tau, tuaj tsev tso. Ua cas koj tuaj lawm? Txiv, koj txiv, koj txiv, es kaj ntug ces kuv muaj mob plab kuv lub sab ces koj peb pub yuav qab thiab koj mus ua tshais noj. Yus nyuam qhuav muaj plab nyuam koj cas nkees na, yus pais ua yus tej koj khoom poj niam na. Yus pais pub yus, yus pais ua yus, pub tej nkees nkees cas. Koj txiv, sawv los, kuv mob plab kuv twb hais koj mas los. Ua, koj txiv, cas koj siab phem li, koj tus txav kuv lub plab mob li os. Yog poj niam tsab mob li os, tsij tsuag pab li os. Koj txiv, mob kuv plab rau. Tab sis koj tuaj nrog kuv nyob no, koj tus poj niam puas cem koj na, thiab nws puas paub na? Ua yus, nws niam paub nws ruam ruam, thiab nws niam paub txog tias wb sib tham, nws ces kuv tawm tuaj pais ces nws xav qhua ntshe kuv tuaj pais zoo, nws niam paub txog kuv tus poj niam ntawd ruam ruam, niaj hnub nyob zov tsev. Los ces koj tus poj niam kuj zoo heev. Ua yus, nws ruam ruam tub tub nkeeg, ruam ua hauj lwm tsis kam ua, yus pab nws ua hauj lwm tas li. Tsam koj yuav tau kuv, kuv tsis yooj yim, tsam koj tsis tau kuv. Koj zoo nkauj ces kuv mam pab koj. Tsis, koj yuav tau kuv no tsis, kuv nyob xwb, kuv tsis ua hauj lwm na. Kuv yuav tau koj pais ces koj nyob kuv mam li ua rau. Es tsam yog kuv ua hauj lwm ces kuv dub kuv tsis zoo nkauj na. Yuav tau koj pais kuv mam li ua. Koj tiag. Ces kuv nrhiav ib lub qaub lug, cas zoo tsis tsis nyob, kuv hais zoo tsis tuaj kuv mus tib lub xyab no. Cas zoo nkaus li tus nrad kuv zoo tsis ne, kuv tsis mus tsuag. Txiv, koj tuaj tsis no na? Koj niam, koj tuaj mus dab tsi? Txiv, koj tus poj niam tuaj cem kuv ib thaum. Txiv, twb yog kuv nqhis qaub, kuv tuaj yuav qaub, koj tuaj no tuaj mus dab tsi? Es tus tom koj nyob twg? Koj yog nws ntsej muag tuag, koj tsis paub tias tus no ces zoo nkauj nraug maum. Koj niam, pov tsev txhob tuaj, tuaj txaj muag na. Kuv yeej paub mas, sib khaws cuag koj ces kuv yeej paub tias yog nkauj nraug, tab sis nws yog kuv tus txiv, kuv twb hais kom nws nrog kuv mus tsev. Kuv txiv, yog koj tus poj niam los muaj plhus no na, koj nrog nws tsev, koj nrog kuv nyob no, yog koj nrog nws mus tsev. Koj niam, tsij pov tsev, koj tuaj ua rhuav plhus luaj, tsij pov tsev. Pais, pais puag nrad. Cas koj txiv, cas koj yuav siab phem luaj, es cas kuv tus me nyuam no nws tsis muaj txiv luaj luaj ne. Koj txiv, cas koj yuav siab phem luaj. Kuv twb muaj tus me nyuam no, koj tseem mus tham hluas nkauj thiab. Es yog yug tau los tus me nyuam tsis muaj txiv nrog luag ne. Koj txiv, txiv, yog tias koj mus li ko es koj los txog tsev tsis muaj kuv, ces me ntxhais, yog tias koj txiv yeej tsis los ces, yog tias tsis muaj wb ces yog niam mus qhov twg niam mam coj koj. Kuv li mus tsev. Ob, sab dhau, kuv mob plab dhau, kuv muab hnab tso nrad kuv pw tso. Koj niam, sawv kuv pw no, es pab ua hmo na. Koj txiv, koj twb los los? Los mas. Koj txiv, kuv Yus los so nyab, kuv muaj plab nyab, kuv nkees li, koj mus ua hmo noj thiab koj mus nrog wb qhov mov kuv noj kuv tshaib plab li. Yus twb nyob tsev tsis ua hmo noj tej haj yam tshaib na. Koj niam no mas tub nkawg tshaj li lauj. Koj txiv, kuv mob plab tag npaum no, kuv thiaj li hais koj mas. Koj tub nkeeg luaj li os, tsab mob luaj, niam qhuav muaj me nyuam koj tsab mob luaj li os. Yog tsis ua kuv noj ces kuv pais nraum kuv tus nkauj ua kuv noj ntag hos. Koj txiv, thov koj txhob mus, txawm koj tham hluas nkauj los kuv tsis cem koj tab sis mas kuv tshaib plab, koj pais nrog ib tug npaum kuv noj, kuv thiaj li muaj zog. Tub nkeeg dhau os, kuv pais ntse tag koj nqos ho. Nqos ces nqos, ces koj tshaib plab ces tuag. Noj tsuag es yuav pais ua hmo kuv noj lawm. Ntuj, cas tus koj siab luaj li os, twb ntsej mov nqos los tseem quaj tas zog, tsis nqos tsuag pais ua hmo noj. Koj txiv, twb yog kuv tu siab. Ub, poj niam dab tsi, twb ntse rau noj los tseem tsom tej nqa pes cia. Ub, tus nkeeg luaj li, nqa yus pes cia. Ub, zoo koj ces kuv tsis nrog koj nyob, kuv pais nrog tus nkauj nyob muab. Koj txiv, txhob mus mas. Koj txiv, koj mus tiag los rov qab los kom mam li nqa mus cia. Ub, cas hnub no tseem kub luaj li, kuv pais saib kuv tus niam hluas tso. Yuav tsaus ntuj tsis muaj dej, tsis muaj dej ua hmo ces kuv nqa dej los ua hmo ces tej yeej tsis los, yeej tsis tau, yeej tsis tau noj. Nyob ib chim nyob nws los. Ub, cas niam hluas qw luaj li, mus saib ho. Muaj plab rau tuag li os, cas koj ntuj no na. Muaj plab rau, koj sawv tuaj ua tsi lauj? Nkauj Sa, Nkauj Sa, Nkauj Sa, Nkauj Sa. Nkauj Sa puas nyob? Nkauj Sa, tag kis no Hmoob Mes Kas nyuam qhuav yuav Nkauj Sa mus, koj los koj tuaj li zog. Li ntawd ces kuv rov qab os. Ntawd mus koj tuaj na. Ua niam los koj tuaj los? Tuaj, zaum no mus koj. Txiv hluas, koj pheej mus dab tsi lawm ib hnub ib hnub es koj tsis zov tsis pab saib kuv tus niam hluas, twb tsis nrog wb nyob. Ua, es niam laus, dag los tiag mas. Ho yog tsis tsim txiaj koj ces hais tsis hais tiag mus twg niam dag koj na. Koj tsis tsim txiaj li koj tsis zov ces koj tsij mus xyuas lawv coj mus zais puag pem roob os. Ces koj ua yog ntsuag mas. Ua ntawd ces kuv pais os. Tsij mus. Mus ntsib koj niam pom li os.